Nyob zoo na, kuv yuav rov qab los teb os niam laus Paj Nce Toj cov lus nws hais rau kuv ntawd yom. Nws kuj hais tias qhov kuv quaj quaj taug ntawd yog kuv hais no yom, tiam sis nws dag xwb os. Yus yog tus neeg muaj peev xwm thiab yog luag tsis ua rau yus tu siab ces yus yeej quaj tsis tau li na. Qhov quaj ntawd tej qho kuj yog kuv muaj peev xwm es kuv quaj tau. Peb lub movie ntawd nws ua tau tus tu siab tag zog es kuv thiaj li quaj. Ho tej qho ces kuj yog nws cem cem kuv, nws hais tias kuv txom txom nyem no es kuv rov qab txaj txaj muag rau kuv tus kheej es kuv thiaj li quaj tau xwb. Tsis yog hais tias kuv niam ua hav npaum ub npaum no, tej ua hav ntawm koj xwb ces nws tsis muaj pab hav li os. Txawm yuav ua hav los yus tsuas quaj tau ib hnub los yog ob hnub xwb yom, yus quaj tsis tau mus tag nrho rau lub movie yom. Nej cov ua movie lawm nej yeej nkag siab, txawm tias yuav ua hav npaum li cas los yog dhau kiag qhov yuav ua hav ntawd lawm ces yus yuav quaj tsis tau na. Nws kuj los hais tias kuv mas niam ua hav, kuv niam mus siv a loos niam tso nkauj los mloog es niam quaj quaj. Qhov ntawd nws lam dag nej xwb os, nws lam dag nej xwb, yeej tsis muaj tseeb yam li nws hais na. Thaum yus quaj tsis tau ces nws kuj ua lub qhov muag dub nciab rau yus, ho thaum yus quaj tau lawm no los nws kuj ho los muab yus rhuav li no thiab yom. Nws yog ib tug neeg laus, nej saib nws ob khib ntawd xwb nej yeej nkag siab hais tias nws yog tus neeg zoo li cas yom. Nej mloog nws cov lus nws hais los xwb ces tus neeg zoo tus neeg phem los nej yeej paub lawm yom. Tsis tas yuav qhia ntau ntau vim rau qhov hais tias peb nyias loj loj nyias, nyias txawj txawj xav nyias. Nej kuj tsis noog pom noog ntsis yom, nej kuj cia li tuaj hais tias, yog kom koj tsis tau mov noj yog koj tu tu nkeeg. Nws kuj hais li no thiab yom, tiam sis tsis yog na. Peb ua neeg nyob ces loj loj ib yam li nej thiab peb lawm, txawm tu nkeeg npaum li cas los lub ntuj kaj ces yeej txawj sawv, 5 moos thiab 4 moos ntawd xwb yus yeej hnov lawm. Tiam sis thaum 4 moos yus hnov yus kuj xav tias nyob hauv nroog xwb ces tsis muaj lwm dab tsi ua, tsis txhob maj sawv, tau 5 moos tso mam li sawv los npaj tshais rau yus noj. Nws kuj tsis yog hais tias ua neeg yuav ua pov kaj tib, thiab nws tsis qhia hais tias, nws yuav tsum qhia hais tias yog tias tag kis ua, nws yuav tsum hais rau hmo no hais tias tag kis kuv ua na es koj npaj ntxov ntxov no na. Thiab tej hnub txawm hais tias nws qhia hais tias tag kis peb rov qab ua neeg dua na es koj npaj ntxov ntxov es peb yuav mus ua neeg no, tiam sis tag kis ces nws ho cia li pauv siab, nws cia li pauv siab hais tias, o, tsis ua lawm os, kuv muaj qhov no qhov no los khuam es tsis ua na, hnub no na es koj cia rau tag kis os, cia rau lwm tag kis tso peb mam li ua dua. Nej yuav tsum xav tias yus yog ib tug xav pov xwm es yus mus ntiam nas xas dees, yus yeej ua rau, yus yeej khwv noj rau yam no xwb es yus tsis txhob dag dag yus cov nas xas dees thiab es lawv thiaj li tsis chim rau yus na yom, lawv thiaj tsis chim chim thiab lawv thiaj li tsis cem cem yus. Qhov ntawm no, qhov nws hais tias kuv tu tu nkeeg es kuv pw pw, kuv pw pw es nws tuaj txog ntua es kuv cia li sawv tsees, sawv tsees ntawm lub lab pw los mus ua movie rau nws. Ib tug neeg yog hais tias yus pw pw es yus cia li sawv tsees ntawm yus lub lab pw los lawm es yus yuav ua cas tej tuav tau mas los yus ua cas los tu tau yus tus kheej. Yus yeej sawv ntxov ntxov los npaj yus tus kheej, tiam sis tej hnub ces nws yeej tsis hais rau yus li hais tias nws yuav tuaj movie li, nws nyob nyob ces lig lig yus xav hais tias, o, ntshe nws tsis ua lawm ho, es kuv tsis txhob rov maj noj mov, yog kuv nyob xwb ces tseg ib pliag tso kuv mam noj mov no. Tiam sis nyob nyob ib pliag ua li cas nws ho cia li hu tuaj hais tias, kuv twb tuaj txog los es koj cia li tawm tuaj na, koj tawm tuaj es peb yuav ua movie na hnub no na, kuv twb tuaj tos tos koj los no ces kuj ua rau yus noj tsis tau mov yom, ces yus thiaj li yoo tshaib mus nrog nws ua. Kuj xav tsis txog hais tias nws yuav muaj pluaj siab phem yuav los hais tias yus tu tu nkeeg thiab yom. Peb cov hluas nkauj hluas nraug uas xab maim no loj loj ib yam li no lawm ces yeej muaj ntsis siav lig tsawv los mas, tiam sis yeej tsis dhau 5 moos, yeej tsis dhau 5 moos li na. Nej yeej nkag siab txog vim rau qhov hais tias nej cov los saib hauv no los kuj tsis yog cov me nyuam yaus me me ais yom, nej kuj yog tib co hluas nkauj hluas nraug los yog hais tias tib co niam tsev txiv tsev lawm xwb. Txawm hais tias tus twg txhaum tus twg tsis txhaum los nej yeej nkag siab yom. Thiab kuv xav thov hais ib lo lus rau nej hais tias nej tsis txhob ua ib yam li Nplog hais, tsis txhob ua nraum xoom huam na yom. Tus no hais kiag ib zaj tuaj kiag tus no tog, tus tod hais kiag ib zaj tuaj kiag tus tod tog. Tsis txhob ua li ntawd na, yog tias yus ua li ntawd ces yus yog ib tug neeg tsis zoo. Txawm hais tias tus tod yuav hais li cas los nws hais nws, tus tom no nws yuav hais li cas los nws hais nws, nej tsum soj ntsuam qhov tseeb tseeb es nej mam li los comment hais tias, o, koj ua li no, koj ua li no es nws thiaj li hais li no rau koj. Thiab nej yuav tsum los txiav txim qhov ncaj ncaj ncees xwb, nej tsis txhob tias, o, nws hais li no ces kuv yog tus phem lawm, o, kuv hais li no ntshe nws yog tus phem. Ua li hais li ntawd tsis yog na. Nej yuav tsum hais thiab nej yuav tsum xav kom zoo zoo tag zog yog tias nej yuav los txiav txim rau wb ob qho kev ntawm no na yom. Kuv yog ib tug me nyuam yaus xwb, kuv yeej paub hais tias kuv nyob txhiaj li cas, kuv yeej tsis xav los tawm tsam cov neeg loj thiab cov neeg laus yom. Tiam sis nws yog tus tawm tsam kuv ua ntej, yog hais tias nws tsis tawm tsam kuv ces kuv yeej tsis tawm los tawm tsam nws li nawb. Kuv yeej xav hais tias ces kuv tawm zoo zoo ib yam li pheb ej kub xwb es tsis txhob nrhiav teeb meem rau nws. Yog tias nws tsis tshaj kuv tawm ib yam li pheb ej kub es nws cia li muab kuv ua txaus mus zoo zoo lawm xwb no ces kuv yeej tsis tawm los tawm tsam nws li os, kuv yeej nyob kuv zoo zoo xwb. Vim hais tias kev los sib tawm tsam nyob rau saum YouTube no nws yog ib qho tsis zoo. Tiam sis nws yog ib tug neeg laus lawm, nws tsis txawj xav, nws xav hais tias qhov uas nws ua ntawd ces yog qhov yog lawm es nws thiaj li tawm los muab kuv hais li ub li no, tias kuv mas niam tub nkeeg niam ua hav npaum ub npaum li no. Niam laus, niam laus Paj Ncaim Toj, kuv hais rau koj na, twb yog kuv xav kom koj zaj movie ntawd nws muaj koob muaj npe thiab nws nrov nrov thiab nws yuav ua rau koj nce mus lawm ib qib yom. Qhov kuv pab koj es kuv ua koj lub movie, kuv quaj quaj taug ntawd los kuv twb xav kom koj tshooj YouTube nce xwb es kuv thiaj li ua. Tsis yog hais tias kuv niam ua hav npaum ub npaum no es kuv yuav los ua rau koj na. Yog tias kuv tsis xav kom koj tshooj YouTube nce ces kuv yeej tsis quaj li os, kuv yeej tsis quaj, kuv yeej hais tias, o niam laus, kuv quaj tsis tau, kuv quaj tsis tau na. Vim rau qhov hais tias txoj kev quaj ntawm peb leej tib neeg ib lub kua muag ntws los no, nws muaj nqis heev li os. Yog hais tias lawv hais lus saib tsis taus yus, ces yuav ua rau yus lub kua muag tu nrho tam sim na. Thiab kuv yuav los hais ntxiv hais tias, qhov nws hais tias kuv tub tub nkeeg es kuv tsis sawv ntxov, es kuv qhaj qhaj, kuv yuav mus kuv li hauj lwm. Qhov ntawd nws tsis muaj tseeb os. Kuv yog ib tug neeg, kuv ua rau yam no lawm ces kuv tsuas xav tias kuv ua yam no xwb, txawm tias kuv muaj hauj lwm los kuv yeej tsis mus, kuv yeej nyob tos nws. Txawm hais tias hnub no kuv niam thiab kuv txiv yuav hais rau kuv hais tias, me ntxhais, peb yuav mus ua liaj os, peb yuav mus ua liaj es koj txoj kev ua neeg ntawm ko muab nws ncua cia me ntsis tso, es peb ua liaj tag koj mam li los ua no. Tiam sis kuv hais tias, niam laus lawv twb hu tuaj hais tias kom mus ua movie no ces kuv mus ua movie tso, tag kis yog tias tsis ua ces kuv mam li mus pab nej nawb no. Ces kuv niam thiab kuv txiv lawv kuj hais tias, aw, ua li mas, yog tias lawv yuav ua movie no los koj kav tsij mus nrog lawv ua, tag kis tsis ua lawm no ces kuv mam li mus pab kuv niam thiab kuv txiv ua liaj ua teb no yom. Tiam sis nws hais li ntawd rau kuv xwb, kuv tsis neeg mus ua liaj lawm, ces nws hu tuaj los hais tias, hnub no, tos no kuv tsis khoom es tuaj thaij na, es koj kav tsij nyob twj ywm kom 2 moos tso peb mam li tuaj tos koj, peb mam li tuaj tos koj es peb mam li ua ib tav su xwb os. Nej yuav tsum xav tias ib tug neeg na, nws dag yus nyob es kom yus qha yus txoj hauj lwm na yom, es nej puas npau taws na. Yus xiam hauj lwm ib hnub es yus tsis tau mus yus ua yus txoj hauj lwm los yus twb tsis xav li cas yom. Yus kuj xav hais tias tsis ua li cas, txawm tias kuv tsis lam mus ua kuv txoj hauj lwm los kav liam yeej txaus siab mus pab nws, tiam sis ua cas nws ho los hais tias yus mas niag tub nkeeg npaum ub npaum no, yus mas niag nkees nkees niag niaj hnub pw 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 es nws tuaj txog ntawd ces yus sawv tsees mus xwb. Tiam sis kuj tsis muaj npaum li nws hais thiab, kom 2 moos kiag los nws yeej tsis nug tias koj puas tau noj su, koj puas tau npaj tau, nws yeej tsis nug li ntawd li, nws tsuas hais tias kuv tuaj lawm nawb, koj cia li tawm tuaj no xwb. Qhov nws hais tias nws tuaj nyob tom rooj vag tos tos kuv ntawd nws lam dag xwb os, nws yeej tsis tau tos kuv ib zaug li. Kuv yog ib tug neeg uas siab sib sib yom, nws hais tias kuv tuaj lawm nawb no ces kuv yeej tawm plaws mus xwb, kuv yeej tsis cia ntev ntev li na. Tej lus uas nws hais los tag nrho ntawd yog nws dag xwb os, nws lam dag nej xwb vim rau qhov tias nws paub hais tias txawm nws yuav hais li cas los ntshe nej yuav tsis qhuas nws lawm no ces nws thiaj li los ntxeev thiab nws thiaj li los dag li ntawd rau nej xwb. Tiam sis nej yog hais tias tus me nyuam yaus thiab tus neeg uas tsis paub qab hau no ces kuj yuav mus ntseeg nws hais yom, tiam sis yog tias tus neeg paub qab hau no ces nws kuj yuav paub hais tias tus twg yog tus txhaum, tus twg yog tus tsis txhaum yom, vim rau qhov hais tias ib tug neeg laus es nws cia li los tawm tsam rau ib tug me nyuam yaus yam uas tsis muaj qab ntxhiab dab tsi li yom. Yeej tsis tseem ceeb qhov uas yuav los hais li no, qhov ntawd no mas yog hais tias nws cia li mus nrhiav kiag ib tug neeg ej uas los pauv kiag kuv qhov chaw es muab teej kiag los laus hais tias yog kuv no xwb es yeej tsis paub tias kuv mus qhov twg li lawm, nws yeej tsis los qhia rau nej hais tias, nws tsis los muab kuv tshaj hais tias kuv mas nim tsis kam ua npaum ub npaum no li ntawd no ces daim movie ntawd kuv yeej tseem yuav saib thiab nej saib los tej zaum kuj yuav zoo saib yom, tiam sis nws muab los tshaj li ntawd lawm ces tsis hais leej twg los yeej yuav tsis xav saib vim rau qhov tias daim movie ntawd nws muaj teeb meem ces yus yeej tsis xav saib yom thiab yus yeej tsis tshua xom cai saib lawm na. Nws yog ib tug neeg uas xav pom nws tus kheej xwb, nws xav hais tias o, kuv ua li no ntshe yuav mob tus neeg ntawd siab heev li, nws tsis xav txog hais tias o, kuv ua li no ntshe yuav los puas rau kuv tus kheej no na yom. Nws xav pom ze ze ntawm hauv ntej, kiag ntawm uas nws sab ko taw xwb, nws tsis ntsia deb deb rau puag tod hais tias o, puag tod es nws pom huab nti thiab hav zoov nuj txeeg, nws yeej tsis xav pom li no li, nws tsuas tias o, qhov ntawm no do do es kuv yuav mus ntxiv ntawd xwb, nws tsis paub hais tias qhov tod yog hav zoov nuj txeeg, kuv yuav tsum luaj kev tso kuv mam li mus na yom. Nws tsis paub hais li ntawd na yom, nws tsis paub txog qhov ntawd li ces nws thiaj li los hais, tab sis txawm li cas los yeej tsis ua li cas. Thiab kuv yuav los hais ntxiv qhov nws hais tias, qhov uas nws hais tias yuav khoom es yuav tej dej haus es kuv hais ntawd na yom, uas kuv tau hais tag los ntawd na yom. Twb tsis yog hais tias peb mus ua movie es yuav mus rau puag pem tej toj siab deb deb es tsis muaj hab tsis muaj taj laj yom. Peb kuj ua nyob rau hauv peb lub nroog Xeev Khuam, hauv zos Xa Vam hauv no xwb, hauv nroog Xa Vam no xwb es dej haus Pepsi, tej nyuag Pepsi, tej nyuag dej haus, tej nyuag qhob noom, tej nyuag ka lees, tej nyuag ub nyuag no ntawd ntau ntau pawg lug, tsis tsim nyog nws yuav los hais li ntawd. Hais li ntawd mas kuj ua ib qho chaw txaj muag rau nws thiab yom, rau qhov tias yus ib co nas xas des yus cia li yuav tsis tau ib poom dej qab zib rau lawv haus na yom. Kuv mam li los qhia nej qhov tseeb tseeb yom, rau qhov tias nws los hais li ntawd rau kuv, ces kuv mam li qhia nej na. Nej tej co mas nej kuj yuav nkag siab lawm, tiam sis nej tej co nej kuj tsis tau nkag siab, ces kuv qhia rau cov uas tsis nkag siab na. Ib poom dej no xwb na, ib poom dej, tsis hais Pepsi los yog hais tias tej nyuag kua ub kua no ntawd nws kuj tsis kim kim. Ib poom dej doj no nws tsuas yog 1000 xwb, ho ib poom Pepsi no nws tsuas yog 5000 xwb. Es yog hais tias yus yuav tsis tau rau yus cov nas xas des haus, es yus puas yog tus neeg zoo mas los? Yus puas yog, yus yuav rau yus ib leeg haus xwb, ib poom Pepsi 5000 no, yog tias yus tsis kam yuav ib leeg ib poom, yus yuav tsum yuav kiag cov 8000 es cia rau ib leeg haus ib pas xwb los yeej tsis ua cas. Tiam sis kuv qhia rau nej os, tej nyuag Pepsi tej nyuag qhob noom ntawd xwb, yus yog neeg loj loj lawm yus yeej tsis nqhis los mas. Tiam sis yog tias nws tsis yuav nws kuj tsis txhob yuav los, nws kuj tsis txhob yuav. Yog tias nws tsis noj qhob noom nws kuj tsis txhob noj. Yog tias nws xav tias nws yuav tau los nws tsis pub rau tej nas xas des thiab lawv noj es yus kuj tsis txhob yuav los xwb. Yog tias yus yuav los rau yus noj ces yuav ua rau luag xav ntau ntau yom, luag yuav xav ntau ntau yam. Tej qhob noom ntawd xwb ces yeej tsis xav noj li os los, tiam sis yus yog ib pab lawm ces yog tias yus noj dub txig es yus cia li tsis faib rau yus cov phooj ywg noj, yus yuav tsum khuam xav thiab mas los, rau qhov tias yus yog neeg laus lawm lauj, yus tsis yog me nyuam yaus. Kawg hais tias luag tej me nyuam yaus xwb luag twb txawj xav na, yuav tau ib lub qhob noom xwb los yeej yuav tau faib hov. Yog tias koj yuav tsis txhua ces koj tsis tas yuav li na yom, yuav los los thaum luag hais ces yuav ua rau yus ua lub chaw txaj muag na. Thiab ib qho ntxiv los, nws hais tias kuv muaj kuv tshooj YouTube lawm ces kuv yuav los ua rau kuv tshooj, thiab nws pab kuv nrov lawm ces kuv yuav los ua rau kuv tshooj kom muaj neeg caum kuv thiab kuv yuav los tawm tsam, thiab qhov nag hmo kuv quaj quaj es yog kuv los dag nej kom nej los caum kuv, qhov ntawm no nws dag xwb na. Nej los dag xwb os. Qhov kuv quaj quaj ntawd kuv yeej tu tu siab tiag tiag es kuv thiaj li quaj, tsis yog hais tias kuv lam dag es kom nej los tiv tas kuv na. Kuv yeej tu siab tiag tiag, yog hais tias tus txawj txawj tu siab ces nws kuj nrog kuv quaj lawm, yog tias tus tsis txawj tu siab ces nws kuj yuav cem kuv thiab yom, tiam sis tsis ua li cas. Qhov nws hais tias Ua cas kuv tshaib plab es kuv ho tsis nroo es nws yuav yuav qhov cij rau kuv noj. Qhov ntawm no nws los hais kom zoo mloog xwb os. Nws twb tsis kam yuav dej rau kuv haus, nws twb tsis kam muab qhob noom rau kuv noj es nws yuav cas mus yuav qhov cij rau kuv noj na los? Kuv nroo tias kuv tshaib plab no los nws yeej ua tib lub ntsej muag dub ntxig, nws yeej tsis hais ib lo lus li, nws cia li hais tias es koj tseem siv tshaib plab lawm ntag no xwb, nws cia li hais li no xwb na. Es nws cia li, tam sim no nws tseem siv hais tias ua cas kuv tshaib plab kuv ho tsis nroo hais tias kuv tshaib tshaib plab es nws yuav qhov cij rau kuv noj. Ntuj, niam laus, ua cas koj yuav xav pom koj tus kheej nkaus xwb na los? Koj puas paub hais tias koj ua movie na, lawv cov neeg ua zog lawv tseem paub hais tias txog caij noj su ces lawv yuav noj su. Ib ob moos koj mam li coj peb los noj su xwb, koj puas paub hais tias txawm peb noj tshais los yog hais tias ib ob moos lawm es koj mam li los noj su ces yuav ua rau peb tshaib plab heev na. Peb tshaib tshaib plab tej thaum ces peb ib ce twb ntaug tag, peb twb tsis muaj zog ua movie lawm, peb taij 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 koj los koj ua koj lub niag qhov muag dub nciab, ua lub niag ntsej muag fiav ntis tuaj. Yog tias tsis txhob muaj koj tus txiv ces ntshe ib hnub los ib hnub ntshe koj yeej tsis pub mov rau peb noj li os. Koj hais rau kuv hais tias kuv twb tsis tau tuaj nrog koj nyob, ua li cas kuv txawm siv hais tias koj siab phem? Koj puas paub hais tias kuv twb tsis tau tuaj nrog koj nyob na, kuv twb paub hais tias koj siab phem, es kuv tseem tuaj nrog koj nyob thiab es nws yuav zoo li cas? Kuv twb tsis tau tuaj nrog koj nyob, kuv tuaj nrog koj ua movie, kuv tuaj qee hnub xwb los koj twb coj tau koj lub niag siab phem rau kuv. Es yog hais tias kuv tuaj nrog koj nyob ces ntshe koj haj yam yuav cem kuv, koj haj yam yuav cem kuv thiab koj haj yam yuav hais ntau tshaj thiab koj lub siab phem koj haj yam yuav ua qhia ntau tshaj na yom. Kuv tsis paub hais tias koj tus pheb ej ntawd nws tseem tuaj nrog koj nyob pes tsawg hnub los yog pes tsawg hli ntxiv na yom. Koj tsis txhob rawm maj zoo siab hais tias koj yog tus zoo txhua yam na. Qhov uas koj ua zoo tej thaum koj kuj ua zoo. Ib tug neeg siab me thiab siab luv li kuv ces tawm mus los yeej tsim nyog lawm. Nej puas paub hais tias kuv yog ib tug neeg siab ntev npaum li cas? Kuv siab ntev tshaj plaws li. Kuv yeej paub hais tias kuv nyob txij li cas, kuv yog tus neeg raug ntiav xwb, kuv yeej ua lub siab ntuj ntev. Yog hais tias nws tsis hais lus phem rau kuv, kuv yeej tsis lam chim ib zaug li na. Koj yuav tsum xav hais tias yog hais tias koj ua zoo, koj ua zoo zoo es muaj ib tug neeg nws pheej los tsim txom koj lub siab thiab nws pheej hais tej cov niag lus uas yus tsis xav hnov ntawd los rau yus, es yus lub siab puas yuav ntev tau mas? Yuav tsum xav hais tias twb tsis yog lwm tus hais, yog yus niam thiab yus txiv hais xwb los yog tias muaj tej los ua rau yus chim siab ces yus twb chim tau na, es yog lwm tus hais yus yuav ua li cas ua tau? Niam laus Paj Nce Toj, kuv qhia rau koj na, koj puas paub hais tias koj txoj kev zoo kuv yeej nco ntsoov, kuv yeej nco ntsoov hais tias koj tau pab kuv thiab koj tau rub kuv tes es kuv thiaj li muaj hnub no. Tiam sis ua li cas koj ho tsis ua koj txoj kev zoo kom nws mus txog qhov kawg mas los? Ua cas koj nyuam qhuav ua tau ib qho zoo xwb koj twb muab rhuav tag lawm? Yog koj ua li no xwb txawm leej twg los siab yeej tsis ntev, yeej tsis ua tau rau koj li os. Koj puas paub hais tias koj hais ib lo lus zoo xwb, koj hais 10 lo lus phem rau tus neeg ntawd lawm es nws yuav ua cas ua tau lub siab ntev? Nws yeej ua tsis tau lub siab ntev kiag li os. Txawm tias tus neeg lub siab yuav loj thiab yuav dab npaum li cas, yuav txawj xav npaum li cas los yog hais tias koj hais lus li no xwb ces luag yuav ua tsis tau koj na. Qhov uas koj los hais tias koj cov nas xas des tuaj coob coob es tuaj ua ib phav ib puas leej tuaj es tsis muaj tus hais tias koj yog neeg phem. Ua cas ho ib sij tawm ib pab, koj tsis yog neeg phem ua cas lawv ho tawm mas? Koj puas paub hais tias, thiab nej puas paub hais tias qhov Pheb Ej Kub tawm no nws yog dab tsi? Twb vim txoj kev no xwb es Pheb Ej Kub thiaj tawm. Yog hais tias kuv ib leeg tawm xwb ces kuv yog tus phem los mas, kuv yeej yog tus phem, kuv yeej lees txhaum tias kuv phem yog tias kuv ib leeg tawm xwb na. Tiam sis nws twb tawm ntau ntau pab ntau pawg lawm, twb tsis yog kuv ib leeg xwb ne. Tos lawv tawm lawv ho tsis los hais los, vim hais tias nws twb tsis muaj lawv tshaj tawm zoo yam li kuv. Ho qhov kuv tawm ntawm no nws paub hais tias nws daim neem yuav mus tsis tau ntxiv lawm, ces nws thiaj li mob siab heev es nws thiaj li tawm los muab kuv hais li no. Tiam sis kuv tawm los hais saum no los kuv tsuas los qhia qhov tseeb rau nej xwb, tsis yog hais tias kuv yuav los rhuav nws na. Tej ntawm no xwb yeej tsis khuam kuv yuav los hais yom, yeej tsis khuam kuv yuav los teb nws lawm, tiam sis muaj nej ib co qhov kuv hnyav siab kuv yuav los teb nej ntawd yog qhov nws tias kuv twb tub nkeeg no na yom. Nws muab hais ib nyuag dhau zog lawm, hais txog qhov tub nkeeg xwb xyov leej twg tseem yuav tub nkeeg tshaj leej twg los kuj tsis paub thiab yom. Xyov nws sawv tsees hauv nws lub txaj es nws cia li hu kiag xov tooj rau kuv es nws cia li tuaj lawm xwb los xyov yog nws twb sawv nws thaum twg twb tsis paub na yom. Nej puas paub hais tias ua ntej thaum nws yuav tuaj ntawd, nws tuaj txog ntawm kuv na, nws cov plaub hau los tseem ntxhov poog twb tsis tau ntsis thiab, ho nws tseem tsis tau noj tshais li thiab. Es peb mus txog pem chaw ua nees es nws mam li thau mov, thau mov thau zaub. Twb tsis yog hais tias nws thauj nram tsev no mus thiab, nws tseem mus yuav pem tej taj laj xwb na yom, nws tseem pem yuav pem tej taj laj los mam li coj los noj xwb. Es nej xav hais tias tus tub nkeeg es yog leej twg na los? Nej xav tias tus tub nkeeg yog kuv los yog nws na? Tej zaum nws thiab kuv wb tub nkeeg ib yam xwb yom. Tej zaum nws thiab kuv wb tub nkeeg ib yam xwb, tej zaum wb ces yog tib tsoom noob Hmoob Lauj xwb ces nyaj ib tug yuav tsis nquag tshaj ib tug na yom, nyaj yuav nquag ib yam xwb os, tiam sis nws muab hais dhau zog lawm xwb. Tiam sis tsis ua li cas, txawm nws yuav hais li cas mus ntxiv, nws yuav ua kiag li cas mus ntxiv los kuv yuav tsis tuaj tawm tsam nws lawm, vim kuv yeej paub hais tias kev sib tawm tsam nyob rau saum YouTube no nws tsis zoo nkauj yom, nws tsis zoo nkauj ces kuv yuav los hais li no xwb. Kuv yuav hais li no xwb, txawm nej yuav cem kuv li cas los kuv yeej tsis xav li cas, kuv yeej txaus siab rau nej cem na, kuv yeej txaus siab rau nej cem os, tiam sis nej yuav tsum tau xyuas qhov tseeb tseeb thiab nej mam li hais. Nej yog kuv cov fan club ces txawm nej yuav muab kuv cem cem npaum li twg los kuv yeej ua lub siab ntuj ntev os los, kuv yeej ua lub siab ntuj ntev yeej txais tos tag nrho nej txhua txhua tsab ntawv uas nej sau rau kuv na. Tiam sis nej xyuas qhov tseeb tseeb tso nej mam li hais os. Yog tias nws yog ib tug neeg laus, yog tias nws tsis tawm tsam kuv ces kuv yeej tsis lam tawm tsam nws ib zaug li. Tiam sis nws twb muab kuv coj los hais rau qhov tsis zoo lawm ces kuv yeej yuav los hais, txawm tias nej yog kuv los nej yeej yuav los tawm tsam ib yam nkaus na. Ho yog hais tias tus uas tsis txawj xav nws pheej cem cem hais tias ib tug neeg zoo li kuv, ib tug neeg ntxim ntxub zoo li kuv mas ua nam mus ntxiv yuav tsis muaj neeg saib. Txawm koj tsis saib kuv los kuv yeej tsis xav li cas, yog tias kuv yog ib tug neeg ntxim ntxub rau koj lawm ces txawm koj tsis kam saib kuv lawm los kuv yeej tsis xav li cas rau koj. Es kav liam. Yog tias leej twg nyiam nyiam kuv thiab leej twg txhawb txhawb dej siab rau kuv no ces tuaj pab txhawb nqa kuv thiab na los, tuaj pab txhawb nqa kuv. Thiab kuv yuav hais rau koj tus niam laus Paj Ncaim Toj, yog hais tias kuv ntsia koj mas twb yog ib tug neeg muaj hnub nyoog lawm thiab. Yog hais tias koj txawj xav tiag tiag no tsis cas pes thiab tsis tsim nyog koj yuav los tawm tsam li no yom. Los xyov yog vim li cas, xyov yog hais tias koj muab xav ntau dhau, koj muab xav ntau kawg pais lawm es ua rau koj lub hlwb tsis ua hauj lwm lawm los ua li cas, ua li cas koj ho yuav los tawm tsam kuv zoo li no. Kuv xav hais tias ntshe koj yog ib tug neeg laus lawm ces ntshe thaum koj hais lus ntse mas koj kuj ntse lawm, tiam sis thaum koj hais cov lus uas tsis yog ntawd ces koj kuj yog koj ib tug neeg lawm thiab. Kuv xav hais tias yog hais tias koj muaj tus neeg txawj ntse, tus neeg txawj hais lus no ces koj yuav tau mus kom lawv pab qhuab ntuas koj thiab na. Muaj tej los koj kuj hais yog lawm, tiam sis tej los koj yeej tsis xav hais tias xyov koj hais yog los tsis yog li na. Kuv yuav tsis tawm tsam koj mus ntxiv lawm, txawm hais tias koj yuav teb kuv li cas nyob rau hauv YouTube no los kuv yuav tsis tuaj tawm tsam koj lawm na. Vim rau qhov hais tias tau kuv los hais teb koj thiab kuv los coj koj hais li no no mas nws muaj tej co nws tsis nkag siab yom, nws kuj xav hais tias, o, ntshe kuv zoo ib yam li koj hais es kuv thiaj li los hais qhia qhov tseeb rau lawv xwb os, kuv thiaj li los hais qhia qhov tseeb xwb. Ho yog hais tias, kuv xav hais tias yog tias koj yog ib tug neeg txawj xav ces koj yuav tsis los ntxiv lawm, tiam sis yog hais tias koj yog ib tug neeg tsis txawj xav ces koj yuav rov qab los hais dua. Tiam sis yog koj yuav los los koj los koj lawm xwb es kuv yuav tsis hais ntxiv lawm, kuv yuav muab los xaus li no xwb os. Thiab kuv yuav los teb qhov uas koj hais tias peb ua tshav nas uas hais txog ntawm cov khaub ncaws na yom. Yog hais tias koj tsis hais ua rau kuv chim ces kuv yeej tsis chim na. Kuv yeej yog ib tug neeg loj loj lawm, koj hais tso dag xwb kuv yeej paub, koj hais tiag tiag los kuv yeej paub. Kuv ntsia kiag koj ob lub qhov muag xwb ces kuv yeej paub hais tias koj hais dag los hais tiag lawm. Tiam sis thaum koj hais kiag li ntawd kuv ntsia koj ob lub qhov muag nws tuaj kub rhib rau kuv xwb es kuv thiaj li xav hais tias koj hais tiag tiag. Yog hais tias ib tug neeg nws hais dag dag na, nws tso dag yus ces nws yuav tsum hais lus luag ntxhi yom, nws yuav tsum hais lus luag ntxhi thiab nws hais tag los nws yuav tsum los hais thov txim hais tias kuv thov txim koj na. Txawm kuv hais li no los kuv hais rau movie xwb, kuv tsis yog hais rau koj tiag tiag os. Yog tias koj yog ib tug neeg txawj xav mas koj yuav tsum hais li no. Tiam sis koj hais qhov kuv txom nyem, koj hais tias koj tsis tau hais thiab koj tsis tau thuam kuv yom. Qhov ntawm no koj tab tom dag koj tus kheej na, koj yeej hais lawm. Koj tsis yog hais rau kuv ib leeg xwb, koj hais rau kuv tsev neeg tib si. Txawm tias koj tsis tuaj hais kiag tim ntsej tim muag rau peb los koj coj peb mus xyav yom. Koj tuaj ua nees ntawm peb lub tsev ntawm no na, peb txaus siab rau koj tuaj ua, tsim nyog mas koj yuav muaj dej siab rau peb. Tiam sis ua li cas koj muab peb coj mus xyav hais tias peb txom nyem npaum ub npaum no, koj twb tsis paub hais tias peb mus ua hauj lwm, peb mus ua liaj ua teb, es peb los es peb sab npaum li cas, koj twb tsis tau paub txog hais tias peb mus nyob tom liaj tom teb pes tsawg hnub, koj cia li tuaj ncaj hnub uas peb tsis mus ua, es peb nyob xwb ces koj puas paub hais tias koj twb tsis yog nrog peb nyob ib tse na, es thaum peb mus khwv los rau peb cuaj yim neej es koj twb tsis paub na, es koj cia li tuaj txog ntua, koj twb tsis tau paub pom paub ntsis dab tsi, koj cia li hais tias, au, ua cas nej yuav txom nyem ua luaj li, txom nyem ua luaj li es tseem tsis mus khwv thiab, tseem yuav pw tseem yuav nyob. Qhov ntawm no koj muab peb coj mus xyav yom, koj muab peb coj mus xyav rau lwm leej lwm tus sab nraud yom. Koj muab peb coj mus xyav hais tias peb txom nyem npaum ub npaum no thiab peb los tseem tsis mus khwv. Niam laus, ua ntej koj yuav hais cov lus no, koj xav kom zoo zoo na, vim rau qhov hais tias peb yog ib tsob Hmoob Lauj lawm. Xav kom zoo zoo tso koj mam li hais koj cov lus los. Thiab ib qho ntxiv koj hais tias koj mam nim mus coj koj tus tij laug thiab tus niam tij tuaj hais kuv tib si. Qhov ntawm no koj paub hais tias koj ua rau kuv chim thiab ua rau kuv tu siab lawm. Koj paub tias koj tuaj thov kuv los kuv yuav tsis kam, es koj thiaj li mus coj koj tus niam tij thiab tij laug nkawd tuaj thov kuv, vim koj ntseeg tau hais tias nkawd yog ib tug neeg zoo, ces nkawd yuav tuaj hais kuv, ces kuv yuav kam rov qab mus ua koj zaj movie. Tsis yog li os, txawm hais tias koj tuaj thov kuv es koj tuaj hais zoo zoo xwb ces kuv yeej mus lawm, tiam sis hnub koj tuaj ntawd koj tsis tau thov kuv li na. Koj cia rau tus niam tij thiab tus tij laug nkawd thov thiab koj tus txiv ua tus thov xwb, koj twb tsis hais ib lo lus thiab koj twb tsis pom txog koj txoj kev txhaum li. Koj tsuas hais tias koj yog tus zoo xwb, thiab koj hais li ntawd xwb mas tsis tsim nyog kuv chim. Koj puas paub hais tias yog hais tias kuv yog tus hais rau koj es ua li koj puas yuav chim mas los? Thiab ib qho ntxiv los koj hais tias kuv mas nim mus ua rau lwm tus twb ua tsis tau tag rau koj daim, es tseem ua rau koj nkim sij hawm uas koj tuaj mus tos thiab tuaj mus thaij kuv rau puag pem roob na yom. Koj xav kom zoo zoo tso na, tej lus uas koj yuav hais ntawm no na, tsis tsim nyog koj yuav hais li ko. Ua cas koj yuav yog ib tug neeg uas tsis txawj xav tiag tiag li? Txawm tias kuv yog ib tug me nyuam yaus xwb los kuv yeej ntsia tau hais tias koj yog ib tug neeg uas tsis txawj xav, tsis txawj xav kiag li na. Koj yuav tsum xav hais tias ua ntej thaum uas kuv yuav mus ua lawv tus nees ej, koj yog tus muab lub tswv yim rau tus neeg ntawd. Koj yog tus uas hais kom kuv mus ua thiab kuv mus pab ua rau lawv kom lawv tus ho nto thiab. Koj yog tus hais na, tsis yog tias nyob nyob es peb cia li lam mus ua peb daim movie tshiab os. Koj yog tus tawm ncauj tawm lus es peb thiaj li mus ua. Tiam sis thaum uas peb tsis tau ua, koj hais tias kom peb mus ua npaum ub npaum no, tiam sis thaum peb mus ua lawm ces koj muab peb qha npaum ub npaum no. Koj puas paub hais tias peb daim nees los qha, koj daim los qha li na yom? Qhov uas koj tuaj thaij kuv pem roob, koj puas paub hais tias hnub ntawd yog lawv hnub thaij lawm es koj tuaj txeeb li ntawd? Es yog hais tias yog koj hnub ne es lawv tuaj txeeb ne, ua li koj puas chim thiab? Koj puas chim os thiab koj puas zoo siab? Kuv xav hais tias yog yog koj mas ntshe ntshai haj yam yuav muaj teeb meem loj. Tiam sis koj yog ib tug neeg uas xav pom koj tus kheej xwb ces ntshe koj yuav tsis paub hais tias qhov twg yog qhov txhaum, qhov twg yog qhov tsis txhaum, qhov twg yog qhov yuam kev, qhov twg yog qhov tsis yuam kev na yom. Yog hais tias hais txog txoj kev txom nyem xwb ces koj thiab peb los yeej txom nyem ib yam nkaus xwb os, es koj tsis txhob muab peb lub koob lub npe coj mus xyav xyav li ko. Txawm koj coj mus xyav los luag lwm tus yeej tsis qhuas koj, vim rau qhov tias lawv yuav paub hais tias koj yog ib tug neeg uas tsis muaj dej siab, es koj pom kiag leej twg txom nyem ces koj yuav coj lawv mus xyav. Yog tias koj yog ib tug neeg muaj muaj nyiaj, koj yog ib tug neeg nplua nplua nuj lawm mas, o, koj coj peb mus xyav li ko los koj yog thiab, yeej lees txais tau, tiam sis koj thiab peb na, Kuj txom nyem ib yam nkaus xwb, tsis cam pes koj yuav coj peb coj mus xyav li ko. Txawm hais tias koj coj peb mus xyav los yeej tsis muaj leej twg qhuas koj li os, vim rau qhov hais tias twb tsis yog hais tias neeg tsis tau paub koj ne, koj mas haj yam yog tus nrov los ntev mas lawv haj yam paub koj, koj lub neej zoo li cas los lawv yeej paub na yom. Tsis cam pes koj yuav coj cov neeg txom nyem coj mus xyav. Yog hais tias koj yuav coj mus xyav na, kuv xav hais tias koj cia li muab koj lub neej coj los piav zoo zoo rau hauv YouTube no xwb, tej zaum ntshe tseem yuav muaj neeg hlub thiab tseem yuav hlub tshua txog koj thiab na yom. Txij hnub no mus ces kuv yeej tsis tuaj tawm tsam koj lawm na. Txawm hais tias neeg yuav hais li cas los cia rau neeg lub siab mam li txiav txim hais tias tus twg ua yog tus twg ua tsis yog yom. Yog hais tias cov nyob deb deb lawv tsis tau paub koj ces lawv yuav tuaj koj tog, lawv yuav hais tias kuv phem. Tiam sis yog cov uas nyob ze ze es lawv twb paub paub koj lawm thiab koj cov me phej ej nees ej uas yav tag los na, es koj hais tias tsis tau muaj neeg hais tias koj phem ntawd, yog lawv pom ntshe lawv yuav xav luag koj heev na. Qhov uas koj los qhuas koj tus kheej tias koj zoo ntawd na, yog lawv pom ntshe lawv yuav xav luag, lawv yuav luag twj ywm rau tom tej na yom. Yog tias koj yog ib tug neeg laus tiag tiag no ces koj tso tseg tau los tsis txhob los tawm tsam lawm, txawm tawm tsam mus los tsis muaj qab ntxhiab dab tsi os los. Es kuv tsuas los hais li no xwb, kuv cov lus teb ces muaj li no xwb, ho cov kev uas nws ua rau kuv tu siab ces kuv twb tham rau nej tag nag hmo lawm yom. Nyob tej zaum nej kuj yuav nkag siab. Es hnub no ces kuv tsuas los ntsib nej li no xwb, es peb mam li sib ntsib dua, sib ntsib dua, tiam sis peb los sib ntsib rau txoj kev zoo siab lawm xwb, peb tsis txhob los sib ntsib rau txoj kev chim siab ntawm no lawm na. Es nyob zoo nej sawv daws.